Deuxième jour. Le second pas de la volonté divine dans la Reine du ciel. Le premier sourire de la Trinité très sainte à l'Immaculée Conception. L'âme. Me voici de nouveau sur tes genoux maternels pour écouter tes leçons. Maman du ciel, ta pauvre enfant se confie à ta puissance. Je suis bien trop pauvre, je le reconnais, mais je sais que tu m'aimes comme une mère. Cela me suffit pour m'élancer dans tes bras, afin que tu me prennes en pitié. Et, en m'ouvrant les oreilles du cœur, tu me feras entendre ta voix très douce, pour me donner tes sublimes leçons. Toi, sainte maman, tu purifieras mon cœur en me touchant de tes doigts maternels, afin d'y renfermer la rosée céleste de tes célestes enseignements. Leçon de la Reine du ciel. Ma fille, écoute-moi. Si tu savais combien je t'aime, tu aurais davantage encore confiance en ta maman, et tu ne perdrais pas une seule de ses paroles. Tu dois savoir que je t'ai non seulement gravé dans mon cœur, mais encore que dans ce cœur, j'ai une fibre toute maternelle qui me fait aimer ma fille mieux qu'aucune mère ne saurait le faire. Aussi, je veux te faire comprendre ce grand prodige que le Fiat suprême a opéré en moi. En m'imitant, tu pourras alors me faire ce grand honneur de devenir la digne fille d'une reine. Car mon cœur, débordant d'amour, désire être entouré d'une noble cohorte de petites reines. Écoute-moi donc, ma fille bien-aimée. Dès que le fiat divin se répandit sur mon germe de vie pour empêcher les tristes conséquences du péché, la divinité sourit et exulta en considérant en moi ce germe d'humanité pure et saint, tel qu'il sortit des mains du Créateur lors de la création de l'homme. Et le fiat divin fit en moi le second pas, en présentant ce germe humain, purifié et sanctifié par lui, devant la divinité, afin qu'il se répandît comme un torrent sur ma petitesse au moment d'être conçue. Voyant en moi l'œuvre de sa création dans toute sa beauté et sa pureté, la Trinité divine sourit de satisfaction, et voulant me faire fête, le Père céleste versa en moi des océans de puissance, le Fils des océans de sagesse, le Saint-Esprit des océans d'amour. Je fus ainsi conçu dans la lumière infinie de la volonté divine, au milieu de ces océans divins que ma petitesse ne pouvait contenir. Je connaissais un tel débordement de dons que tout mon être les retournait en hommage d'amour et de gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. La divinité me contemplait, et pour ne pas se laisser vaincre par moi en amour, elle ne cessait, tout en me modellant et en me cajolant, de m'envoyer de nouveaux océans qui m'embellissaient tellement que ma petite humanité étant alors formée, j'acquis le don de pouvoir séduire mon Créateur. Et il se laissait vraiment séduire, au point qu'entre lui et moi, ce fut toujours comme une fête. Nous ne nous sommes jamais rien refusé l'un à l'autre. Moi, je ne lui refusais jamais rien, et lui non plus. Mais sais-tu ce qui me donnait ce pouvoir de lui plaire? C'est la volonté divine, qui en tant que vie régnait en moi. Ainsi, la force de Dieu était-elle aussi la mienne. Nous avions donc le même pouvoir de nous ravir réciproquement. À présent, ma fille, écoute ta maman. Sache que je t'aime beaucoup et que je voudrais voir ton âme envahie par les mêmes flots de grâce. Ce sont des eaux profondes qui ne demandent qu'à se répandre, mais il faut d'abord que tu fasses le vide de ta propre volonté, de sorte que le vouloir divin puisse faire en toi le second pas. Principe de vie dans ton âme, ce vouloir divin attire sur toi le regard du Père céleste, du Fils et du Saint-Esprit, pour qu'ils déversent en toi leurs océans regorgeants. Mais pour cela, le Père, le Fils et l'Esprit veulent retrouver en toi leur volonté même, car ils ne veulent pas livrer à ta volonté proprement humaine leurs océans de puissance, de sagesse, d'amour
et de beauté inexprimable. Ma très chère fille, écoute ta maman. Pose la main sur ton cœur et livre-moi les secrets. Combien de fois as-tu fait toi-même ton malheur? Combien de fois t'es-tu senti torturée et triste parce que tu faisais ta propre volonté? Sache que dans ces moments-là, c'est une volonté divine que tu faisais sortir de ton cœur, tandis que tu tombais dans un labyrinthe de malheur. La volonté divine voulait te rendre pure et sainte. Elle te voulait heureuse et belle, d'une beauté ravissante. Mais toi, en faisant ta propre volonté, tu l'as combattue, et tu l'as douloureusement chassée de sa chère habitation qu'était ton âme. Écoute, fille de mon cœur, c'est une douleur pour ta maman que de ne pas voir en toi le soleil du fiat divin, mais de n'y voir que les ténèbres épaisses de la nuit de ta volonté humaine. Mais allons, courage, si tu me promets de remettre ta volonté entre mes mains, moi, ta maman du ciel, je te prendrai dans mes bras, je te mettrai sur mes genoux, et je rétablirai en toi la vie de la volonté divine. Et toi, à la vue de tant de larmes, tu me consoleras, tu me rendras mon sourire et ma joie, le sourire et la joie de la très sainte Trinité. L'âme. Maman céleste, si tu m'aimes à ce point, je t'en prie, ne permets pas que je descende de tes genoux maternels. Et si tu vois que je m'apprête à suivre ma volonté à moi, veille sur ma pauvre âme, enferme-moi dans ton cœur, et que le feu de ton amour brûle ma volonté. Je changerai ainsi tes larmes en sourires de contentement. Sacrifice. Aujourd'hui, pour m'honorer, tu viendras à 3 reprises sur mes genoux, en me remettant ta volonté, en me disant « Maman, je veux que ma volonté soit tienne, afin que tu me l'échanges contre la volonté divine. » Oraison jaculatoire. Reine suprême, par ta puissance divine, terrasse ma volonté, pour que puisse croître en moi le germe de la volonté divine.